Apa ya? Pintu tiang geser pintu tiang masih Iman dan Ali. Udah gini. Nanti. Tahan gua. Tuh mukanya tuh, lidahnya. Keluar ya. Ayo. Ini sapinya ngeri. Ini cowok. Cowok ayo cowok. Kayak baik. Ya Allah ya Rabbi. Kayak Ganteng. otakan. Allah. Nggak tahu belum aja ikannya cuma. Allah, ya Allah ya Rabbi. Tuh. Ini sudah keluar dia. Jaga. Ini Anda pakai ini. Buka kainnya. Buka kan? Buka kainnya, Ali. Belum. Enggak. Enggak apa-apa ya. Kain itu. Buka di sini. Sendiri. Angkat. Itu dia. Apa? Foto aja ini enggak apa-apa. Foto. Kain itu itulah. Awas matanya. Pindah toh. Pindah toh. Dina. Wedok. Dilepas kayaknya. As Mega. Ini. Bambunya. Mega, awas Mega. Mau dilepas sana. Di Suguna. Di Suguna di Talinya atas. lepas kah? Talinya. Tekan nih, Ulan. Yeay. Ini pertama ini. Nih. Awas nak. Mak. Iya anaknya. Nanti itu Pak, tak gini-giniin kepalanya. Hah? Dia makan, Bu. Ih. Nu, delet dengan. Nanti gini Pak. Pak. Awas Mega. Pak, pegang kepalanya. Kalau dia udah bisa jalan. Nu, delet dengan anak. Kok warna putih dia? Ya mamanya juga putih. Kamu lihat. Dia ganteng. Cewek itu ya, Ga? Cowok. Oh, cewek. Oh, cocok cewek. Bahagia Bapak. Telat nanti datang. Wah, sugun. Telat. Lawan. Latihan. Jadi itu dia mentang suka.